Masana bwino alero lachisanu ndipo ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC. Muli ndine Mike Mlongoti kumapoyamba nayi mitu yake. Khwimbi la anthu ku Blantyre lalandira President Chakwera pomwe amafika mu mzindawo chakummawaku. Dziko la Malawi likuchita nawo msonkhano waukulu wa nduna okambirana ndondomeko zolimbikitsa kupeza chuma polimbana ndi kusintha kwa nyengo omwe ukuchitikira ku Azerbaijan. Ndipo mu nkhani za masewero, timu ya mpira wa miyendo ya dziko lino ya Flames usiku uno isewera ndi timu ya Senegal m'masewero a mu ndime yodzigulira malo mu mpikisano wa AFCON ku Dakar. Takulandirani tiyambe nkhani zathu ndi nkhani yokuti mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wafika mu mzinda wa Blantyre. Dr. Chakwera akuyembekezeka kugwira ntchito zina zaboma mchigawo chakumwera. Mwa zina akakhala nawo pamwambo wa masewero a golf ku Limbi Country Club komanso kukakhazikitsa ntchito ya zipangizo zaulimi zotsika mtengo AIP. Dr. Chakwera afika mu mzindawo kutamveka mphekesera zochuluka masamba anchezo zoti amwalira. Polankhulapo nduna ya zofalitsa nkhani ya Moses Kunkuyu anati ndizomvetsa chisoni kuti anthu angamafalitse nkhani zabodza. Iwo ati anthu akuyenera kusamala ndi nkhani zomwe amaona ndi kumva m'masamba anchezo. Ndili ndi Kumbukani Phiri mu studio muno. Ndimafuna kuti ndingomva zambiri kuchokera kwa iwe Kumbukani. Unapita nawo mu mzinda wa Blantyre pamene mtsogoleri wa dziko lino amafika mu mzindawo. Zinali bwanji mu mzinda wa Blantyre? Zoona Mike, mtsogoleri wa dziko lino anafika ku Chileka International Airport nthawi ya 8:45 mmawa uno. Ndipo atafika naenda kufika pa clock tower pamene anthu amamuchingamira ndithu panali khwimbi la anthu pamenepo kufuna kumuchingamira mtsogoleri wa dziko lino. Tinaona atu mtsogoleri wa dziko lino akutsika mgalimoto mwake kuyamba kuyenda ndi ndipiti wa anthu umene unali pamenepopo. Zomwe zinali zotsutsana kwambiri ndi malipoti amene akhala kumveka kuna kuti ayi mtsogoleri wa dziko lino akudwala, iye zinafika ponena kuti mtsogoleri wa dziko lino watisiya. Ndiye anthu adzionera okha Malawi kuna kuti ayi mtsogoleri wa dziko lino ali moyo ndithu, ndi amene anthu mwina amuona munsewu ndithu akuyenda. Ndi anthu amene amakamuchingamira ndithu khwimbi la anthu limene amuchingamira pa clock tower. Tinaona so anafika ndithu mtsogoleri wa dziko lino kufika mlingo othamanga ndithu Mike ndi anthu amene anali nawo pamenepo mpaka naso kupanga ma push ups. Sindikudziwa chichewa chabwino tinganene kuti bwanji majowajowa kuti anachita majowajowa. Anachita majowajowa ndithu kutsimikiza kuna kuti ali bwino mwino ndithu ndi wathanzi ndithu chifukwa munthu sangapange majowajowa akumva nthupi ya. Ndiye tinaona zokuti tazionera tokha kuti mtsogoleri wa dziko lino ali moyo ndipo ali ndi thanzi lonse limene akuyenda kukhala nawo. Mwina iwe ngati mtolankhani amene umafalitsa nkhani zimene ndi zotsimikizika ndi zimene zinachitikazi kuti anthu kumangowerenga masamba anchezo kukhulupirira mwina zabodza apa tamuona mtsogoleri wa dziko lino ali ndi thanzi, ungadzudzulika mene ungalangize motani anthu pa nkhani ngati zimenezi? Zoona Mike, izi zinali zinthu zonena kuti zokhudza kwambiri. Kuna kuti masamba anchezo ati agwiritse ntchito mwanzeru moyenerera. Chifukwa panalibe umboni weniweni onena kuti kodi malipoti wandoona koma Malawi anachigwira ndithu kuti chinthu ndi choona. Ndiye tiagwiritse ntchito mwanzeru ndi afunikira kwambiri akutithandiza tikuphunzirapo zambiri. Komanso anthu ena akutha kugwiritsa ntchito zinthuzi molakwika ngati mene taonera apa. Chifukwa chake ndinayankhula ndi nduna ya zofalitsa nkhani a Moses Kunkuyu kuwafunsa kuti kodi nkhani imeneyi tamuona tu mtsogoleri wa dziko lino mungankhuleko zotani, ndipo anafotokoza motere. Huu ndi uthenga
okuti amalawi azindikire tsopano kuti kunja kuno social media kapena za pa internet, ma voice note za pa TikTok si zonse zimene zili zowapindulira. Chifukwa amalawi tikamanena zoti kuli nkhani zabodza, kufalitsa nkhani zabodza, amaona ngati bepena timangotsutsa. Koma Satana amachita manyazi, Mulungu amapeza nthawi yoti awayalutse anthu. Kotero kukanamizira kuti President Lazarus Chakwera akudwala zakayakaya. Ayi, koma President Chakwera wafa ziwalo. President Chakwera wamwalira. Ndi usatana waukulu, koma Mulungu amawachititsa manyazi. Chifukwa President Chakwera amene watulukira apa pali sitinamunyamule akuchokera mu ndege, waenda kuchokera mu ndege. Mtauni muno wathamanga kuchokera kulokutawa kuja jogging, ndipo kufika pa city pakati pa tauni pa President Chakwera wapanga ma push up kuposa achinyamata amene anamuzungulira kuphatikiza nendemo. Koma President Chakwera wapanga ma push up. Kodi thanzi limene anthu anakanena kuti President Chakwera ali mu thanzi lake nakhala otani? Tamva ndithu kumbukani nduna yazofalitsa nkhani kufotokozapo pamenepo, koma ndimafunanso ndidziwe kuchoka kwa iwe kuti kufunika kwa ulendo wa mtsogoleri wa dziko kubwera kuno kumwera, mwina tangotipatsa chithunzithunzi akugwira ntchito zotani masiku abwera. Zoona Mike, mtsogoleri wa dziko lino ali kuno kudzagwira ntchito zingapo za boma amene takhala tikufotokozera mu nkhani zathu zosiyanasiyana. Kuli masewero a golf ku country club Limbi, kumene kuli anthu amene amachita masewero a golf almost 200 amene akhale nawo akutenga gawo pa masewero amene. Cholinga cha masewero amene nkunena kuti no apeze ndalama zothandizira ana ophunzira amene ali ochepekedwa. Tikudziwa ali ma investor osiyanasiyana, koma ali ndi kuchepekedwa kuti sangakwanitse kulipira ma school fees. Komanso kuli ma project amene president akuthandizira kumbali ya ndrama nkhani yazomangamanga masukulu amene anaonongeka nkhani ya South Freddy. Ndi ndrama zimene zipezeka kumene kuzikhale zikulowera mbali imeneyo. Komanso tamvetsedwa kuna kuti president akhale akupita ku Neno kumene akakhazikitse programu ya AIP ya zipangizo za ulimi zotsika mtengo. Komanso akhale nawo pamwambo wa NGO Day mwazina akhale akugwira ntchito zosiyanasiyana, koma zina mwazikulu ndi zimene ndafotokoza zimayi. Ayi ndithu akuoneka kuti ali ndizochitika zochuluka zoti agwire za chitukuko cha dziko lino. Zoona. Tathokoza kumbukani mwina zambiri ukhale mwina kuti fotokozera amene tikhale tikumva mu nkhani zathu zakutsogoloko. Zikomo kwambiri. Khwimbi la anthu ku Blantyre linakamulandira mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera, ndipo mlembi wamkulu wa chipani cha MCP Richard Chimwendo Banda ati gululi likutanthauza komanso kuyimira chikondi ndi chikhulupiriro chomwe ali nacho kwa mtsogoleri wa dziko linoyo. Zidziwa kuti tikamakamba za Chakwera timakamba za pawiri, mtsogoleri wa dziko komanso mtsogoleri wa chipani kwathu. Zikuonetsereni poyera kuti ngati mtsogoleri wa dziko Malawi akumukonda, komanso ngati mtsogoleri wa chipani so chikumukonda. Zikuonetsereni so kuti ngakhale patapezeka anthu awiri atatu amene akugwiritsa ntchito njira zosiyanasiyana kufuna kufalitsa nkhani zabodza, kufuna kunamizira mabodza ochuluka, Amalawi atsiku la lero anazindikira kuti awa ndi abodza. Ndi chifukwa kuti ngakhale anthu azikambe kwambiri zabodzazo, Amalawi kumabwerabe kudzamukondabe Chakwera ndi kumuonetsera chikondi. Chachiwiri nchonena kuti zikufuna kuonetseranso kunena kuti zimene wapanga Chakwera mdziko la Malawi zikuwapatsa anthu tanthauzo. President amene amavomera pakakhala mavuto, amakhala ndi Amalawi mukakhala mavuto, komanso amapeza njira zofuna kuthana ndi mavuto. Ndezi wapangitsa Amalawi kuti akhale ndi chikoka ndi president yu. Chachitatu ndi president amene akati agawe zitukuko mdziko sakumayang'anira kuti kodi awa amachokera kuti ndi machokera kuti kapena otsatira anga ochuluka amachokera kuti. Ndi president amene akumwaza chitukuko kuchokera ku Nsanje kudutsa kuti Lilongwe mpaka nokafika kukalonga mopanda tsango. Zimene zizi zoti Amalawi akudzikonda ndikuti Amalawi akuona kuti muli tsogolo labwino mwa president wathu Dr. Lazarus Chakwera. Moti sichodabwitsa kwambiri kuti kulikonse kumene akupita, kandi ku Blantyre, kandi ku Mzuzu, kandi ku Kalonga, kandi ku Nsanje, kandi ku Lilongwe, kandi kudowa Amalawi ochuluka akutsatira Chakwera. Ndi zinthu zimene muna mbuyo musizi machitika chifukwa chokuti mwina munthu amakhala ndi otsatira ochuluka mbali imodzi, koma ndi president wa zikuoneka poyera kuti Amalawi akukhuta ndi utsogoleri wa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera loweruka likudzali atsogolera akatswiri osewera masewero a golf ku Limbi Country Club mu mzinda wa Blantyre pofuna kupeza ndalama zothandizira ophunzira osowa amsukulu za ukachenjede za dziko lino, komanso anthu omwe
anakhudzidwa ndi ngozi zogwa mwadzidzidzi. Masewerowa achitika masiku awiri kuyambira lachisanu. Amini Musa ali ndi nkhani yonse. Mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera anakhazikitsa mpikisanowo mchaka cha 2022 ndi cholinga chofuna kupeza ndalama zogwirira ntchito zachifundo zomwe mwazina ndi kuthandizira ophunzira ovutika a msukulu za ukachenjede za mdziko muno komanso kuthandiza anthu omwe anakhudzidwa ndi ngozi zogwa mwadzidzidzi, ndipo masewero a chaka chino ndi achitatu chikhazikitsire. Mu zaka ziwiri zapitazi masewerowa akhala akuchitikira ku Lilongwe Golf Club, ndipo kwa nthawi yoyamba chaka chino bwalo la Country Club Limbe ndi lomwe lichitise masewerowa omwe akuyamba lachisanu ndipo adzatha loweruka. Dr. Chakwera akatsekulira mwambo wa masewero wa chaka chino loweruka lino ndipo akasewera kuyambira nthawi ya 8:30 mamawa. Komiti omwe ikuyendetsa mwambo wa masewerowa yati chaka chino ikufuna kupeza ndalama zokwana 600 miliyoni kwacha. Mtsogoleri wa bungwe loyendetsa masewero a golf mdziko muno Gift Kawamba, yemwenso ndi wapampando wa komiti ya mpikisanowu, akuti zonse zili mchimake ndipo akuti akuyembekezera mpikisano wopambana chaka chino. Zokonzekera zikuyenda bwino kwambiri. Ngati muna sabata yapitayi takhati kuthamanga koma panopota unati zinthu zambiri zamba kulunjika bwinobwino. Magolfers amene apanga register ndi okwanira ndithu amene timafunira. Makampaniso amene opanga sponsor ndithu abwera. And zambiri panoponzoti zikupita kuchimake. Panopono tikungomalizisa kuti malowa Limbe Country Club akonzedwe kuti mtsogoleri wa dziko abwere ndi kuzakhala nafe pa golf tournament imene. Chaka chinocho tinalinganiza kuti titole 600 million. Ndithu taona makampani akubwera, ma sponsors kupanga sponsor, ndithu kuchita kukhangata akulimbirana. Tiyembekeze weekend yopambana. Golf ndi sport yoti munthu akabweza sewera umaonkha golfa. Zoti ndiwe bwana, zoti ndiwe ndani, timazisiya ku ofisi konko. Tizakhala kuyenda ndi president kusiyana nawo golf kucheza nthabwala. Anthu ayembekezere nthawi yopambana kwambiri. Mchaka cha 2022 mwambowu unapeza ndalama zokwana 281 miliyoni kwacha, ndipo anakathandizira ophunzira msukulu za ukachenjede komanso anthu omwe anakhudzidwa ndi mphepo ya namondwe. Timu ya Dr. Duncan Chidzankufa ndi Justice Ken Manda njomwe inapambana mpikisanowu, ndipo chaka chatha mwambowu unakwanitsa kupeza ndalama zokwana 450 miliyoni kwacha zomwe anakamangira sukulu ya primary ya Mpasa yomwe inakokoloka ndi mvula ya namondwe wa Freddy, ndipo ndalama zina anakathandizira ophunzira a msukulu za ukachenjede zisanu ndi imodzi. Timu ya Shera Chinkhandwe ndi Saida Chondre ndiyomwe inapambana ukatswiri wa mpikisano wa chaka chatha. Amin Musa, MBC Sport, Blantyre. Bungwe la Malawi Communications Regulatory Authority MACRA lati ndondomeko yomwe bungwe la SADC linakhazikitsa kuti lidzithandiza ntchito yofalitsa uthenga nthawi ya ngozi zogwa mwadzidzidzi ndiyofunika polimbikitsa ntchito zofalitsa uthenga. Mkulu oona ntchito zofalitsa uthenga ku bungwe la MACRA a Edward Kauka ayankhula izi ku Lilongwe pa msonkhano owunikira za ndondomekoyi. Tili ndi zambiri mu lipoti la Madalitso Muhango. Poyankhula pa msonkhanowu, mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la MACRA a Edward Kauka ali ndondomeko yomwe bungwe la SADC inakhazikitsa ithandizira maiko omwe ali kumwera kwa Africa kuti azitha kugawana nzeru nthawi yomwe kwagwa ngozi za dzidzidzi. Akauka ati dziko lino lakomana ndi mavuto akusintha kwa nyengo zomwe zadzetsa ngozi zosiyanasiyana. Iyo anaonjezera kuti ndondomeko yothandizira pa ntchito zofalitsa mauthenga nthawi ya ngozi ithandiza pothana ndi mavutowa. Plan amene kudalibe mukumbira kuti mchaka cha 2022-2023 titakumana ndi ngozi ya flood. Unapezeka kuti madera ena zipangizo za mafoni zinaonongeka. Kunalibe kugwirizana kwenikweni kuti tifike kumene kuchatika ikeko zinthu kali zimenezo. Kufikira nthawi imene tinapempha bungwe la ITU kuti litithandize ndi ma satellite phones amene anatumiza kukayika madera ngati kumwanza, kuzomba ndi kunsanje. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la SADC a George Afew ati maiko omwe ali pansi pa SADC akuyenera kulimbikitsa njira zamakono zofalitsa mauthenga ndi cholinga choti athe kupewa ngozi zogwa mwadzidzidzi komanso kukhala ndi zipangizo zomwe zingathandizire pokonzekera ngozizi. Msonkhanowu unabweretsa pamodzi maiko 14 omwe ali pansi pa bungwe la SADC, mabungwe omwe si aboma komanso mabungwe omwe amathandiza dziko lino pa chitukuko. Madalitso Muhango, MBC Lilongwe. Nkhanizi zikuchokera kuno ku MBC, tiyeni tikumbutsaniso mitu yake.
Khwimbi la wanthu ku Blantyre lalandira President Chakwera pomwe amafika mu mzindawu chakum'mawako. Dziko la Malawi likuchita nawo msonkhano waukulu wa nduna okambirana ndondomeko zolimbikitsa kupeza chuma polimbana ndi kusintha kwa nyengo omwe ukuchitikira ku Azerbaijan. Ndipo mu nkhani za masewero, timu ya mpira wa miyendo ya dziko lino ya Flames usiku uno isewera ndi timu ya Senegal masewero amundime yodzigulira malo mu mpikisano wa AFCON ku Dakar. Tipitirize nkhani zathu ndi nkhani yokuti ntchito ya mbwezera chilengedwe yomwe akuyigwira pansi pa Malawi Watershed Services Improvement Project yapempha anthu omwe akugwira nawo ntchitoyi ku Balaka kuti azichita ulimi osawononga chilengedwe. Mbali inayi akuyang'ana njira zina zopezera ndalama koma osati kudzera mukuwononga chilengedwecho. Oswald Mulenga ndiwo anayankhula izi ku Balaka pamwambo opereka ndalama zosachepera 38 miliyoni kwacha ku makomiti a m'midzi yosiyanasiyana 211 omwe akwanitsa kusamalira zachilengedwe mahekitala 72. Miriam Kaliza wadza ndi zambiri. Ntchito ya mwasipi adayamba kuyigwira mu chaka cha 2022 ndi cholinga chofuna kubwezeretsa chilengedwe pa mahekitala osachepera 10,000 makamaka mphepete mwa chigwa cha mtsinje wa Shire. Pofuna kukopa anthu kuti azigwira ntchito imolimbikira, adayikapo ndondomeko ya ndalama zoti anthu azipeza akagwira ntchito yawo bwino. Monga ku Balaka magulu okwana 21 ndiwo akwanitsa kubwezeretsa chilengedwe pa mahekitala osachepera 72 ndipo apatsidwa ndalama malingana ndi mmene gulu lawo lachitira. Malingana ndi mmodzi wa akuluakulu ku Mwasipi a Oswald Mulenga, kukhazikitsidwa kwa maguluwa kwathandiza kwa basi ndipo pakumakhala kugwira ntchito modzipereka. Amlenga alangiza magulu ena amene alandira ndalama kuti agwiritse ntchito bwino ndalamazo kuti zikakhale zopindulira aliyense. Tinabwera ndi ndondomeko imeneyi imene muchichewa tikuyitchula kuti thumba lati samali chilengedwe ndi cholinga chonena kuti talimbikitse anthu amene amagwira ntchito yosamala za chilengedwe chifoti kawirikawiri ntchito imeneyi ikamagwirika imakhala ndi zipsinjo zambiri chifoti anthu omwewo amadaliranso za chilengedwe monga kudula mitengo, kotcha makala kuti athandizike pa za moyo wawo wa tsiku ndi tsiku. Nde tinabwera ndi ndondomeko imeneyi kuti anthu azitha kupeza mwayi wobwereka kandalama kena kake kudzera mu banking konde kamene akamabwerekana ndi kumakongozana kazikulaso kathumba kaja, koma pa mapeto pake zimathandiza kuti pakhomo pawo azikhala ndi kena kake kothandizika pa moyo wawo tsiku ndi tsiku. Komanso akayitanidwa kuzintchito zija azibwera mosanyinyirika, komanso azitha kubwera kuzalimbikira ngati njira imodzi yoti iwo aja asamalire dera lawo kumbali ya zachilengedwe. Ndipo mmodzi mwa mamembala a komiti a Stephen Banda ati ntchito ya mwasipi yawathandiza kuzindikira kachedwe koyenera ka zinthu, akuti iwo 4.3 miliyoni yomwe alandira ayichitira ulimi komanso azibwereketsana pa gulu pawo. Ndalama zimenezi zitithandizira fewo kudera kwa anthu amene amagwira ntchito chifukwa choti ziyathandizira kumapanga ma village bank, kumabwerekesana ndalama zimene zipangisa kuti nthawi imene akupanga ma business sapezanso nthawi ina yokaononga za chilengedwe, komano zikhale zikuwapitisa upangiri wawo pasogolo kuti asamalire chilengedwe, kuti pofika 2030 ngati kuno kwa grupu achembekezo tiyensamala boma la Balaka kuzakhale kutabwerera mchimake osati zakhati kuyeserera ndithu. Ndipo wapampando wa khonsolo ya Balaka Afalawo Kambiri anati khonsolo yawo ionetsetsa kuti ntchito ikuyenda bwino mwa ndondomeko potsata malamulo. Ngati Balaka tipitiriza kugwira nawo ntchito bwino anthuwa, komanso tiwapempha kunena kuti zomwe takhala tikukambirana mbuyo monsemo maka pa nkhani yokhudzana ndi ndalama zimene anthu lero alandira tikagwiritse ntchito bwino pogwiritsa ntchito ndondomeko ya maviyesero ajatanena pano aja kuti anthu azikakhala ngati akupeza komwayi obwereka ndi kumabweza kachiwongula dzanjako kakathandizira ndalama zathu zikakhale zikupitirira mpaka kalekale. Ntchito ya mwasipi akuyigwira pakadali pano maboma a Balaka, Mangochi, Zomba, Machenga, Blantyre komanso Neno. Kuchokera kuno ku Balaka ndine Miriam Kaliza. Nthambi yophunzitsa madotolo amaso pa sukulu ya ukachenjede ya Mzuzu yalangiza makolo kuti adzionetsetsa kuti anawo sakuonera kanema kapena kukhala pa foni nthawi yayitali popeza mchitidwewu umaononga maso awo. Mkulu wa nthambi Dr. Elems Ngayaye wanena izi pomwe
ophunzira azamaso apasukuluyi amaunika maso a ophunzira pasukulu ya primary ya St Augustine ngati mbali imodzi ya zochitika za tsiku loganizira maso pa dziko lonse. Chimwemwe Milulu ali ndi zambiri. Ngati mbali imodzi ya zochitika zoganizira kufunika kwa maso pa dziko lonse lapansi, nthambi yona za maphunziro a maso pa sukulu ya ukachenjede ya Mzuzu anakayeza maso a ophunzira pa sukulu ya primary ya St Augustine mu mzinda wa Mzuzu. Mkulu wa nthambiyi Dr. Hermes Ngayaye wati mutu wa chaka chino ukulimbikitsa kuti makolo adzionetsetsa kuti ana awo sakuonera kanema kapena kukhala pa foni za m'manja kwa nthawi yayitali. Pali zinthu zina zimene ana amazikonda makamaka kukhala pa nthawi yayitali akuonera kanema chifukwa cha kukhalitsa pakanema paja maso amatha kuonongeka. Ndiye timapereka uthenga kuti ana achepetse nthawi imene akuonera makanema komanso azikhala kwambiri akusewera panja ndi anzawo. Mmodzi mwa madotolo omwe akuphunzira pa sukuluyi omwe anali nawo pa zochitikazi, Edwin Mulekano, wati mpofunika kuti azidziwa mavuto azamaso omwe ophunzira amakhala nawo msukulu zosiyanasiyana m'dziko muno. Ndofunikira chonoti munthu wina aliyense usanatuluke kupita kuziko kunjako kukagwira ntchito uyambe kaye waona kuti kodi mmuzi mwana akukhala bwanji. So imakhaza kuti timapita m'ma primary school kumene timaona so kuti ingakhale mzipatala mwathu matenda amene amabwera kuti mwina munthu asiya kuona amakhala kuti matenda kuti akanatha kupeweka. Chifukwa chake pa nthawi ngati ino timafuna tizipita m'masukulu momwe muli ma primary kuti tizikapeza matenda aja asanafike pa mlingo ona kuti akhoza kupeza kuti munthu asiya kuona. Mmodzi wa akuluakulu ku ofesi yona za maphunziro ku chigawo cha kumpoto a Nathaniel Shawa ati ndondomeko ya boma ikulimbikitsa maphunziro kwa mwana wina aliyense. Ana ambiri amene ali ndi vuto la maso kapenanso ena ali ndi mavuto osiyanasiyana panopa onse akukhala bwinobwino m'makalasi komanso tikuwaona kunena kuti akumapitiriza maphunziro awo m'maprimary kandi kumasekondari komanso akumapitanso ndi kuma university kumene. Mutu wa mwambo oganizira kufunika kwa maso chaka chino ukulimbikitsa kuti ana adzikonda maso awo. Chimwemwe Milulu, MBC Mzuzu. A Institute of Marketing in Malawi IMM ati msonkhano wawo wa chaka chino upereka mpata kwa akadaulo azamalonda kuti athe kukambirana mokwanira mmene makina a intaneti ndi zinthu zina zomwe zikubwera zithandizire kupititsa patsogolo ukadaulo wawo. Mmodzi mwa akuluakulu ku IMM George Damson wanena izi ku Blantyre pamene bungweli likukonzekera msonkhano wake wa pachaka kumangochi kumapeto a mwezi uno. Msonkhano uyamba pa 31 October uzata pa 2 November. Theme yathu ndi Innovate to Elevate, leveraging technology for marketing success. Ndipo pakadali pano banki ya FDH yathandiza bungweli ndi ndalama zokwana 5 miliyoni kwacha. Atiyese Kayimba ndi mkulu wa zamalonda ku banki ndipo bungwe la Children Organization with Activities lapereka ma uniform kwa ophunzira pa sukulu ya primary ya Chilobwe ku Blantyre. Mkulu wa bungweli yemwenso ndoyimba nyimbo za uzimu Favored Martha wati bungweli lapereka thandizoli pofuna kuchepetsa ena mwa mavuto omwe ena akukumana nawo mwazina. Zambiri mulipotiri. Bungwe la Children Organization with Activities lapereka mayunifomu. Polankhula atatha kupereka thandizoli, Favored Martha analimbikitsa oyimba kuti adzikhala ndi mtima ogawana ndi pena pa zomwe Mulungu adalitsa nazo poti ntchito zachifundo zimabweretsa mdalitso. Pa skulu pano pali mavuto ochuluka. Chimodzi mwa mavuto amene ali panopo ndi ma school uniform. Mukhoza kuona kuti ana ena pamudzi pano avala ma uniform, ena sanavale, amene sanavale aja sikuti asanga kusavala uniform, koma kuti uniform yo alibe. Ndekafukufuku wathu monga akowa komanso Favored Martha titafufuza nona kuti kusavala kwa ana ena ma uniform uko ifona kuti even ndrama yoti agule uniform yo alibe. Ifake mwatona tabwera pano kuti zapereka ma uniform ochepa kwa ana amene alo ovutikitsitsa kuti sangapeze uniform. Atalandira thandizoli, mphunzitsi wamkulu pa sukuluyi Alusi Matemba anati thandizoli labwera mu nthawi yake ndipo lilimbikitsa ophunzirawa chifukwa wena anasiya sukulu pa njira chifukwa chosowa uniform. Amatemba anati ndiokondwa kuti tsopano ana onse pa sukulupa ali ndi uniform kusiyana ndi mmene zinalili poyamba. Choyambirira ineyo ndikuthokoza Mulungu komanso ndikuthokoza
amene anayambisa bungwe la kowa amene ali Martha Pingasa. Ine ndili nosangalala kwambiri chifukwa cha zomwe zachitikazi. Makamakaso ndikusangalala kwambiri chifukwa chosankha skulu yathu, skulu ino ya Chirobwe, kuti ipereke ma uniform, kulandira ma uniform kuchokera kwa Favored Martha. Komanso ana ambiri samabwera ku skulu chifukwa choti amachita manyazi, chifukwa choti alibe uniform. Ana amakhala odandaula komanso anali omvesa chisoni. Koma lero ana wakhala osangalala sazijombaso ku skulu chifukwa choti alandira uniform. Akhala chimodzimodzi monga mmene alili anzawo. Ndikuthokoza kwambiri pa zimene achitazi kuti apitirize zathandize soyena. Sukulu ya primary ya Chirobwe ndi imodzi mwa sukulu zaboma zikuluzikulu zomwe zili ndi ophunzira ochuluka mdziko muno. Ndipo mu nkhani za masewero, timu ya mpira wa miyendo ya dziko lino ya Flames usiku uno isewera ndi timu ya Senegal m'masewero a mu ndime yodzigulira malo mu mpikisano wa AFCON. Masewerowo asewerera ku Dakar mdziko la Senegal. Malawi ili pansi pa gulu L la mpikisanowo ndipo ilibe point itagonja masewero awiri oyambirira. Masewero achibwereza adzasewerera lachiwiri Sabata yamawa pabwalo la Bingu ku Lilongwe. Masewerowa alengezedwa pakanema za MBC ndi wailesi ya Radio 2 FM ndipo ayamba nthawi ya 9 koloko usiku uno. Pomaliza nkhanizi bwanji tikumbutsanenso mitu yake. Kwimbi la wanthu ku Blantyre lalandira President Chakwera pomwe amafika mu mzindawu chakum'mawako. Dziko la Malawi likuchita nawo msonkhano waukulu wa nduna okambirana ndondomeko zolimbikitsa kupeza chuma polimbana ndi kusintha kwa nyengo omwe ukuchitikira ku Azerbaijan. Ndipo mu nkhani za masewero, timu ya mpira wa miyendo ya dziko lino ya Flames usiku uno isewera ndi timu ya Senegal masewero a mu ndime yodzigulira malo mu mpikisano wa AFCON ku Dakar. Munali ndi ine Mike Mlongoti ndikukufunirani masana opambana.